The library beneath the lake, झील के नीचे की library. In a quiet town surrounded by forests and mountains, there was a lake so still that it mirrored the sky perfectly. एक पुरसकून कस्बे में, जो जंगलात और पहाड़ों से घरा हुआ था, एक झील थी जो इतनी पुरसकून थी कि आसमान का एक मुकम्मल तौर पर दिखाती थी. No one dared to swim in it after sunset, because of the stories, legends of voices echoing from the water. गुरूब आफ्ताब के बाद कोई भी इसमें तैरने की हिम्मत नहीं करता था, इन कहानियों की वजह से जो पानी से आने वाली आवाज़ों की दास्तानें थीं. Among the villagers lived a curious boy named Elliot, who preferred books over baseball and questions over answers. देहातियों में एक तजस्सुस भरा लड़का एलिट रहता था, जो 20 बाल के मुकाबले में किताबें और जवाबात के बजाय सवालात को पसंद करता था. One afternoon, while reading near the lake, Elliot noticed something strange, a shimmer on the surface that formed the shape of a doorway. एक दोपहर, जब वो झील के करीब बैठकर पढ़ रहा था, तो एलिट ने कुछ अजीब देखा. सत पर एक चमक थी जो दरवाजे की शक्ल इख्तियार कर रही थी. As he stepped closer, the water didn't ripple. It parted, like curtains drawn aside by invisible hands. जब वो करीब गया, तो पानी में कोई लहरें नहीं आईं, बल्कि वो ऐसे हट गया जैसे कोई पर्दा नजर न आने वाले हाथों से खींच दिया गया हो. Below the surface, a staircase made of stone spiraled down into the deep. सतह के नीचे पत्थरों से बनी सीढ़ियां गहराई में घूमती हुई नीचे जा रही थीं. With only a flashlight and his courage, Elliot descended slowly, breath held tight like a secret. सिर्फ एक टार्च और अपनी हिम्मत के साथ एलिट आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरा, सांस को ऐसे रोके रखा जैसे कोई राज हो. At the bottom, he found a vast library, ancient, silent, and filled with books that glowed faintly in the dark. नीचे उतरकर उसने एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी देखी, कदीम, खामोश और अंधेरे में हल्की रोशनी से चमकती किताबों से भरी हुई. Each book whispered as he passed, not with words, but with memories and feelings. हर किताब उसके गुजरने पर सरगोशी करती थी, अल्फाज से नहीं, बल्कि यादों और जज्बात से. One book opened on its own, revealing moving pictures of Elliot's own childhood. एक किताब खुद ब खुद खुल गई, जिसमें एलिट के बचपन की चलती हुई तस्वीरें दिखाई दें. He realized the library held not just stories, but the truth behind every person who ever lived in the town. इसे एहसास हुआ कि ये लाइब्रेरी सिर्फ कहानियां नहीं, बल्कि कस्बे में रहने वाले हर फर्द की सच्चाई को महफूज रखती है. Suddenly, a voice echoed from the shadows. Only the seeker may return with knowledge. What will you take, Elliot? अचानक साए में से एक आवाज गूंजी, सिर्फ तलाश करने वाला ही इल्म के साथ वापस जा सकता है. एलिट, तुम क्या ले जाओगे? He thought of his sick grandfather, who had forgotten even his own name. इसने अपने बीमार दादा के बारे में सोचा, जो अपना नाम तक भूल चुके थे. I want the memory of my grandfather's first love, Elliot said. एलिट ने कहा, मैं अपने दादा की पहली मोहब्बत की याद लेना चाहता हूँ. A glowing book floated into his hands. It was warm like sunlight trapped in pages. एक चमकती हुई किताब इसके हाथों में तैरती हुई आई. वो गर्म थी, जैसे सफ़हात में धूप कैद हो. As Elliot climbed back to the surface, the staircase slowly dissolved behind him. जब एलिट वापस सतह की तरफ चढ़ने लगा, तो सीढ़ियां आहिस्ता आहिस्ता पीछे से गायब होने लगें. When he reached home and opened the book for his grandfather, tears formed in the old man's eyes. जब वो घर पहुंचा और किताब अपने दादा के लिए खोली, तो बूढ़े आदमी की आंखों में आंसू आ गए. He smiled softly and whispered the name of the woman he once loved. उन्होंने नरमी से मुस्कुराकर इस औरत का नाम सरगोशी में लिया, जिससे वो कभी मोहब्बत करते थे. That night, Elliot returned to the lake, but the doorway never appeared again. इस रात एलिट दोबारा झील पर गया, लेकिन वो दरवाज़ा कभी दोबारा ज़ाहिर न हुआ. Yet every full moon, he left a flower on the shore, grateful for the gift the lake had given him. फिर भी हर चांदनी रात में वो किनारे पर एक फूल छोड़ता, इस तहफे के लिए शुक्रगुजार जो झील ने इसे दिया था.
अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में। देखें आप कितना समझते हैं। मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। In a quiet town surrounded by forests and mountains, there was a lake so still that it mirrored the sky perfectly. No one dared to swim in it after sunset because of the stories, legends of voices echoing from the water. Among the villagers lived a curious boy named Elliot, who preferred books over baseball and questions over answers. One afternoon, while reading near the lake, Elliot noticed something strange, a shimmer on the surface that formed the shape of a doorway. As he stepped closer, the water didn't ripple. It parted, like curtains drawn aside by invisible hands. Below the surface, a staircase made of stone spiraled down into the deep. With only a flashlight and his courage, Elliot descended slowly, breath held tight like a secret. At the bottom, he found a vast library, ancient, silent, and filled with books that glowed faintly in the dark. Each book whispered as he passed, not with words, but with memories and feelings. One book opened on its own, revealing moving pictures of Elliot's own childhood. He realized the library held not just stories, but the truth behind every person who ever lived in the town. Suddenly, a voice echoed from the shadows. Only the seeker may return with knowledge. What will you take, Elliot? He thought of his sick grandfather, who had forgotten even his own name. I want the memory of my grandfather's first love, Elliot said. A glowing book floated into his hands. It was warm, like sunlight trapped in pages. As Elliot climbed back to the surface, the staircase slowly dissolved behind him. When he reached home and opened the book for his grandfather, tears formed in the old man's eyes. He smiled softly and whispered the name of the woman he once loved. That night, Elliot returned to the lake, but the doorway never appeared again. Yet, every full moon, he left a flower on the shore, grateful for the gift the lake had given him. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो के आखिर तक साथ रहने का बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।